Kandidatu ajente PNTL foun 4000 resin la liu iha faze primeiru tanba lakon nia altura no idade. Daudaun ne'e Komisaun Rekrutamentu rejista ajentes PNTL foun ne'ebé preenxe ona formuláriu hamutuk 17.000 resin, husi númeru 17.000 ne'e 4000 resin mak submete ona dokumentus. Portavós Komisaun Rekrutamentu Ajentes PNTL foun, Superintendente António da Luz hateten, Komisaun Rekrutamentu ne'ebé iha munisípiu sira rejista kandidatu ajentes PNTL foun ne'ebé la pasa hamutuk 4000 resin tanba la preenxe rekizitus. Ba kandidatu sira ne'ebé mak simu formuláriu, hahú husi dia 5 de agosto mai to'o dia 25 de agosto, hamutuk 17.148. Sira ne'ebé maka liu ona iha admisaun, katak sira ne'ebé aptu. Iha ne'e mós ba sira ne'ebé maka la liu, la aptu, katak sira-nia idade ne'ebé liu, ho mós sira-nia alturas ne'ebé la to'o, ne'ebé hamutuk 4.702. Ne'e maka la aptu. Hahú husi dia 5 mai to'o iha dia 25 de agosto 2025. Husi totál hirak ne'e, sira ne'ebé mak submete ona fali dokumentu ba iha pontu fokál iha munisípiu ida-idak nian, hamutuk 4.428. Superintendente António da Luz hateten, kandidatu sira ne'ebé submete ona dokumentu sei hein prosesu tuirmai, no bainhira pasa kandidatu sira prepara atu tuir teste eskrita. Depois de halo verifikasaun ba dokumentu sira-ne'e, sei fó sai fila fali, sei taka sai naran sira, sé maka aptu iha selesaun dokumentu, hodi prepara ba prova kulturál, ka prova eskrita. Iha prova eskrita, husu ba kandidatu sira atu prepara materiál sira ne'ebé maka hanesan tuirmai. Ida, régua, rua, lapis 2B, lapis 2B. Tolu, apagadór, borraxa, depois haat, afiadór. Ne'ebé kandidatu ida-idak tenke prepara ekipamentu ne'e atu bele partisipa iha ezame, ba sira ne'ebé maka pasa iha selesaun dokumentu. Kandidatu sira ne'ebé submete ona dokumentus hamutuk 4000 resin, husi 4000 resin ne'e ba públiku 3000 resin, veteranus nia oan 800 resin, no polísia nia oan 500 resin. João Carlos, GMN.